Manichandra phone do paikhatle. Hello? Hoi, yairo. Kashu kaideda. Adubu WakhaL kitang di khanthasibai. Aina igi nabu kangkhatuna thamningbai wasu nateda. Phattaba mibu aina kaidonungda kangkhatuna tham. Mara leiraba mi amabu dandi pibada thodoktuda chenariba lanjadaba miyoi kharadi adum chenafam thoi. Saki saban leiraba poni any direction amadagi action lokhatba yaida. Hoi makhadi kona pau phaunasibai. Aishu thabakse ngasidi khara thori. Thammeko. Pariga wari sanarba matung Manichandra office chatuna masagi duty haukhre. Mapalamda oibana tawriba mathaudusu mit khita phau choithokpa yadre. Adubu tawriba thabakdudi thoina pukning changdre. Manichandra nongthangda asingbado haidoklaga panthoina kari khalle haibado yenglage khalle. Office hour loiraduna magi room yorakpada ngaire. Manichandra washroom changluraga masado fresh oithoklure. Thorakpada mamagi phone khinglei. Manichandra phone paikhatle. Ima, ibungo, hala abro. Halakpada ngairida. Kedorage ima. Ichagi makhon mawa tadaba kuirena tawra inidana nungsidana. Pung kya surage ne taraktrisiba. Pung sing khuding nungsibirakpase nachadi BP haigatlida. Kuire. Ayuktagi taraktribane. Handakna karamba nupino. Hairo. Temporary da ngakta set oiba yabra yengise nachasi. Ibungo, handaki nupisidi nang soidana pamne. Thasada tong. Ibungo, yenga khangni haisini. Imadi urabo nupidubo. Ho udana hairini. Udraga bu phasai haikidro. Kaino haisibo. Nupi masadu yumdaga direct hekta lakbai waraba. Nattida. Haujikandine phone da saka unaraga wari sanaba phau yarasidi. Phone da urinidana. Nungairi mai wasidi. Phone da photo thanaraga hekta hongdokse aikrabo imadi. Kai aikrage. Kari haironi mama aina pame haiduna hoi haibadi ngamde. Laimina dawrisi ichagani ichagi wa amatadi takhisina haikredana. My mother very best tare adudi. Adumainda kum. Ima hongbai wa aduma kona khanase. Hai kona khanabai matam leite ko nang agang natrabani. Nasana khangbra haisu khangde. Nasana khangna tawraktradi imana thiba tabani. Handaktine ima bu phatte hainu ko namdana hekta honggadabani. Hoi namdana hekta hongdok singaidana. Angang mana yadabaga yaroi. Natro ima aduni da nai jaside. Aduda tare. Phone thamasi ko ima. Hoi tham. Ibungo na da yektanaba irenjana layu. Chaba thakpa matam na yu ko. Phare thamjaro. Manichandra phone thamkraba matung mathanta murum soli. Yumdaga sungthok hek thoida. Halakpada ngairi bitka leite. Manichandra mamada saubadi ngamda mathanta oina tainafam khangda tainari. Yumda leiba nattabanina mamada saurubasu yada mamabu themaga WakhaL nungai halibani. Luhongbagi wa palakpada pangsauda sauningle. Adubo mamadadi asaubadu uthokte. Manichandra nongthangda phone tawge khalambani. Mamaga wari saringaida kauthokre. Somdana nongdangi chak chanaraba matung panthoi phamungi kangkhal thari. Nongthangna tumnaba phamungdu phajana sem sabire. Loiraga magi phamungdu amuk kangkhal thanaba hotnari. Nongthang sofa do danga tharaga makhota mana hek paiba notebook machadu faktoklaga yengle. Pen du muk paikhatuna kaino makanna iri. Panthoi kangkhal thage haiduna kisinduna thamliba kangkhal kisi du thoke haiduna mamai nongkhalakpada mon makhada leiriba phone du khingle. Panthoi kangkhal tu thaba hodringai phone paikhatle. Hello inama. Chare. Ima kedorage inama. Panthoi ngahak tumin lei mana wa haiba loirakpada ma wa makha tare. Inama adamai kedo hairino. Haukraba loikraba wa dubu kanadraba matam sida amaso kashunatabada matha sal. Pharese phone thamoi nama. Panthoi kangkhal thaba toklaga phamungduda makhong yan tharaga phami. Ngahak WakhaL khalaba matung tapna kaure. Dada nongthang mamai fat lei thore. Kedore. Panthoi WakhaL nungaidra haiba khangi leiriba mawongduda. Panthoi nongthangadi yenglakte. Yengkhiba mityengdu hongdabi. Dada ai yumdamda thinbigira. Nongthang sofa dudagi fuk haugalei. Hujikbo kedorage. Haigadaba wadudi hairaktre Panthoi. Dada aina maramoiraga me khudingmak loina wale. Dada su waramani.
Nongthang Panthoi gi manak jangsin duna famtharai amukta manak nakna faminaduna nongmata wari sanadribani kari haidaino khangdre Nongthang do kari gino haiba wahang dumade hangi koino Panthoi nang na haidubo nang kedoragi ba Panthoi ai wadi kanana waina hairino Panthoi mamai du thongnau rum da yengthokre dada nang se yi kanano ai sina nang yi kanano Nongthang pakhum pidabi wahangoina hangle Panthoi nang yam warabra piroina ba mamai duna Panthoi Nongthang ni yenglaga nokfet tore aiwa de dada aina dada ba wahan bane pakhum leiroi da ba wahangsa ai hangore dada saunu ko Panthoi mapi du tai thoklaga dada potharu thengi ai su potharage Asi hairaga Panthoi hawat ke haiduna makhong ani do thangthaba horakpada Nongthang Panthoi gi khudang do makhut ani na paiduna khangching chingi Panthoi makhuna kangthol machi da paiba sungam hauda makhong na leimai da ngak pasunang hauda Nongthang gi mathakta long na haithare Nongthang so makhut ani do Panthoi gi khudang da pulap pai khibana matang chana ngak pangam haudre phamung do da masu long na haithare Panthoi pakhat poi ikai boy makhut phamung da sauraga tungoina na hogat na ba hotnai Nongthang oi thangba makhut to Panthoi gi makhwang mapada thamle masa pumbado ye thangba makhut khuning duna sauraga cheplapna Panthoi bo khangkon kole Panthoi Nongthang na thajarudana adumna tawrakpado masa do sor honba lep khraboi ningi mamai lei thokduna Nongthang gi thabak mapada chepna hipthare Nongthang khitang masa do Panthoi gi manak da chepsele makhut yetuna mon khangnana makok do ngak lopire Panthoi gi makhwang da koliba makhut oi thangbadudi thadokte sor asang ma hondoklaga Nongthang wa hairei pakhum leidaba wahang do kai gyangino Panthoi tarang amadani mana leirido ikairi ra pakhatlira wangang ba thokhidre Nongthang na hangi du sukhum lakhidre Nongthang makok to amuke hena naksilakduna Panthoi gi lingjum da thamle aduga tapna wa haiba hore nangna wahang hangade aina pakhum pigadabani aina hanglagana nangna pakhum do pigadaba aina harise tabro Panthoi mamito uishinkhre hoi haibagi mawongda mangak to haifet nomi adubune matam kitang di pibiyo ngamloidro Panthoi matin do amurak yotlaga mamito tapna pangthore aduga dada pakhum leitaba wahang de aina kaido nungda hangoi nangi wahangi pakhum lei ba wahang nang nangise ai shoidana nangi wahangi pakhum pigani ai bu thasaw dada ai penthok patam lage ai pumnamak penthok laga hinglage na khale adubu penthok ba hiru ba thamoise nongmagi chaina tongsin boina thoklare chaina tongsin ba hitaba thamoise penthok ba hitabani haibirakaja wajaba thibani haibigadra pakhale chaina sigi awabade tongsin ba hiru ba thamoisina khangjasana ai wade dada aina dada bu wan bane Nongthang Panthoi bo amuka hena chena konsilai nangna wadrade ai shuwade nangna warade ai shuwarabane Panthoi Nongthang gi wahai dada pukning nungsirura male mapido muksin thare dada nang ai bu warogan Nongthang khoya da leiriba blanket to chingsilaga makok to thangkatle tingthoklamba makhong do thangatuna Panthoi gi phaigan mapada karan chatlaga thamai Panthoi ai wahai gi munata Chaina masing khangdana chaitheng phanglaba egi punchi sa anawba Chaina amamuk hapchilakpada aina kap khidrane nokliba maithong amabu Chaina phaude haibadi langani Panthoi aigi punchi da ningba thongba haibado leitre hojikti pumnamak kawrasi chatkadaba punchi lambi sa yamna wali lama khangda thengnaba ngahaki awabada WakhaL wagumse lakadawriba punchi gi damak awanu ngai sarok yaminase aigi nungsiba thongna haude haibagi damak ai nangbu wahan ba pamde nangshu aibu wahan ge khangano Panthoi pukning nungsire mapidu hena tare dada Nongthang mapi tarak tawre kappadu khanglaga kapkano hairaga aishu kapak tawre nangna kappade hokhiba mayamdo loina ningsingak tawre habane kapkano se hoi ai kapparoi dada nang kapkano ai kaptreba
ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯁꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯝꯕꯣꯏ ꯉꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯕ ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯅꯣꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯅꯗꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅꯗꯕꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯞꯅꯗꯕꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯐꯤꯜꯝ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ ꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠ ꯔꯥꯃꯥꯌꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯍꯜꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯊꯍꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯊꯣꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯝꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯦꯝꯃꯨ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯐꯩꯒꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯐꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯗꯗꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯅꯪ ꯐꯃꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯊꯔꯨ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯑꯁ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯗꯣꯏꯔꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯥꯁꯤꯒ ꯅꯊꯟ ꯆꯠꯂꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯈꯥꯏꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯁꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯖꯩ ला la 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 tumo mang farsi ko good night nongthang faklang lomda mamai onsinkhre panthoi nongthang buningamdaba miting amana yengjai ngahaki matung panthoi so adumak tumthakre nongale nungtigi hogatpa matamdudagi kharangang khatna hogatkre nongthang sumchit paiduna somang thelong yena khalukha chairiba mayamdo sitnana wai sichinkre loiraga chakhumdagi bucket ama puthokduna pokhridagi ising soklure mangol dhari duda purakliba bucket to tapna thame tongliba slipper du lauthoklamlaga chakhum changduna maning thongdo hangtoi kon fengfamgi dhari da yaliba floor white tebeda sizinaba parap toba amonba phi macha du tap pairaga amok hanagi thangkiba khongthangdudagi kharat tapna sor honba phau khaido khaijin tawraga mangol phau thorai thongdo haifet nga silaga setliba khongraudo khu yowa phau takhatkre bucket to tap paiduna mangoldo white teiba hokre holiba sordo mi takhini haibagi natona khairaga mayana chappaga thadokle haiduni mana tawriba mawongse huran bana pot huralamdaida mapu takhini pakhatuna maning thong mamang thong khangda khai sor satpi sanabadu mangaire nongthang mangolдagi hauraga mayai kadu phaudoklaga chakhum phauba chumjingna sitnana ising haidokpa mankhai wai table loikre nongthangdo loirakpada masado sor thabet hole yengona mukchangduna sitnana loisinkhre yenma chinjak tudi horen halaga thabirage haiduna tharamdre yengondagi thoraklaga brush tawthoklure machin maya singdokpada masasu yauna luthokle masadu kangna sumdoklaba phadiduna teithokna machinda sole he nupa pangal phaba thongna liba nupi yaudana hingba ngamdaba thongnani kauganu aidi ngasidei khangjari wahai kharadu murum solaga gas tu on tawraga cha thangatkre kada mukchang luraga dress hongdokle dress honglingai tanjaduda ningaidana tumlibi panthoi masadu yawole mamaidu nongthangna lepliba adomda onthораktuna masada supliba blanket to chingsinduna supkhre oirum panglamba mamitto amok uithakre panthoido nongthang phuritulit na litna mamitto panthoide yenglei
Kada thaliba tube light tudagi ngalakpa mangal pumba makhal makha kayagi design tawduna semlaba asangba machugi kangkhaldu phauduna panthoigi rasi lebi khasaiduda yeirare khasaiduda gi thaktorakpa mangalduna nongthangi thamoigi sangsar pumba phokduna pubagumle nongthang purit listen baloirakpada sor asangba ma hondokche table mathakta leiriba notebook do chena ama tapna sedli kolom paikhatuna chena duda wahi khare isile machindadi soli kanata handa yadre khari aidoino khangzadre revolution ngakta ngari thamoise gas ta thangat lamba cha do khangning ning singlei makhuta pairamba chena do table mathaktuda panthoine he khogalakpada ugadaba mawongdani nongthangna thamamido chakhum changduna loliba cha do mapot machai suna haptuna ngahak sawhallaga gas to off tawsilamle loiraga cycle thodokre nongthang chatkraba matung ngahak leiraga panthoi makeup thoklei hawgatuna kagi thongnaw hangdoklaga phamungdu sitnana loisile table mathakta leiriba chena dudi thoina wakhal oirudabanina mahak yenglamdre phi macha ama yansilaga imungi thabak ingkhang loisinge haiduna kadudagi makhong thangdorakpada ngaire mayai kagi floor do ubada chaplepe tonglamba sleeper do lauthoklamlaga prap mangol thoklai mangol dudi sitnana leirame panthoi mathanta khali tombi hawal khazalane hawaladi makhono atani se asukmanadi kushogat loida ngahaga muk mangol duda leplaga lei panthoi do leplambadagi polang khokte yaliba khodai achotpado ama urai madu ubada bahab tare panthoi machinda tapna soli basidiva yam thazadana nokfet tawraga imung changlaga maning thongdo hangtoi gas ta chalon bada sizinaba kondo thangatlaga lerambaduda amuka hena nokningle panthoido mangol dudi yam nana wai teire haiba khangi aduga mayai kaga chaksanga dudi afaba ising sokluraga chapchana muktai thoi loiraga iruzabada hongnaba phanek loba kada changakpani hek changlakpada ngasai nongthangna thamamba chedo urai paikhatlaga yengi chalo lambani aigi saruk yauribani panthoi khangnok nokningle mathanta machin khomaga nokle ayuktuda ayukki cha thakpa loirakpa matamdo panthoi mama silaga yumda chatluni haiduna chak ngantana thongdokle loiraga mafi marol hongge haiduna kada loisile mama siladi mafi marol setpa loiraduna mangolda bimolgi manakta famlibani nongthang cycle do prap thauzile sumangda khamlaga mama silada hanglei ima kai chatoino yuksida Ibemwai ima do masangamde hairise amukta hangbirugen tawbani nongthang hoimai hairamdabi imungda prap changakbani panthoi loisinba loireduna kadudagi thorakya haiduna mamai lei thorakbani nongthangna kaduda khong thangjilakpaga mapa hekchai kai chatoiba panthoi eliba phiru semlaga yomdane imaga chatlurage dada kanana haiba imaga chatlona ngarang dada sangde na hairudi nongthang hoimai haidabi upudagi dress to puthore litlamba furit to lauthoklaga puthorakliba furit to lisile imaga chatlona haibroina ha namai macha duda kinna shuni yam haipa sabrabo aiga chatawni imadi ma phi hongba loikri akhoi homoin chatlasira phi hongadi chatta yade haibro irujaba ina hanbani aidi irujaba loirabani chattaba sungya yaroi kamdausiga panthoi nok fet tawre nongthang panthoiba amuktang munna yenglamlaga fiandagi khudai do fatching thai aduga fagi oina hairei lokaram ta sindukjage mapanda ngakta lebiram sawyade khra thingdokre nongthangna hairido karino ngahaktang gyan ngawi panthoi nongthangna khudai pairaga leirambaduda gyan khangta tare machin khomaga no I panthoido khongopdo moti motabani tethokidro dada nanai dum hona jarge panthoi nokmi phamungda leiriba bag do tap paikhatlaga mapanda thorei panthoi thorakpa ubada sila famlambadagi hogalei bema loirobro nangbo lao lao kharanga na chatlaga ne andana halaknaba bimol mamauda onsilaga chatluroi bema ana bahai sidine mayam uraga wakhal nungai bani panthoi kai haidoino khangdre ik a tawraga lepaga le nongthang imungdagi fathoraktuna sat khumlei ma imaleur baba matanda leibu nungai aiga chatlurage haima Ibemwanadi nang sangdi hayana imaga chasena haidudi ima marangi wani madu hojikti ai sathin changi hai
Noi ahom chatke su chatlurudana tombisu laani kayam kuinegene mama nongthang mamai da sugat ke tawi onthok pani ho baba soi ba haise second amadani tamba ngamanate ima gane nungai nungai ba wari sara lermo phare se chatlur ama boire ai gidi iya da yaida kona mukne ai ga chat ba haiduni na paso mathanta thadok pa yar nongthang nok fet tore ho aduni ma ima ne yar di yarise phazan lermo ko baba ga akhoi chalo gi nongthang namang thaduna thokre panthoi makokta eliba phiduna hairap khomlaga baba ima akhoi mak chalo gi chaluro panthoi ngasi nongthang gi matause angakpa oire mathanta nokning bana su loire thongalan thoke tawbaga panthoi nongthang gi matung inaraga wangang lei dada gari macha sida chasira panthoi gi awan pot oina iktiba ma hablakpani maduda chasira hanglakpani panthoi do nongthang mamai lei thorak tabi chatna hard son by the driver oi bangam jar bus ta chasi phami lepe sibu gawi punsi khongloi haido panthoi ngasidi pangnok ta nokningle nongthangi matausi karino mahang bhab tadre panthoi gi mayum yore pari sunga sidi sudini haiduna yumda leirame panthoi ga nongthanga lakpada premila harau imungdagi thoraktuna machenbu kausele haima nongthang si yore ya lao chaka charaga han kronga sidi ima so nang lak pangairam bane thoi lak mandabadu da wari na phamungda mukpa thakre kharangana lau ya dro noibo inama lamla pasida phanangana dilakpani hekte yade thengdokre pari mi makhol tabaduda imungdagi thoklei nongthang su lakpaduda masu pungak ngakpa phawi nongthang pari da ibai kauni khanbada khitang di khaudak jai adubo ikai ki thadoklaga mong hadabi nokfet tawraga ahoi bai aise ikta labani lamla pasida mathanda chathan basu nungai draba ani do mak makhut soknai amukso nungsina na konsinai law imung phamse yani da mango sida sum phamase bai nongthang ni yadabadagi pari mango da thariba sofa du da faminare makhoi ani harau wari sana hawi premila nongthangi cham jaba mataudu da WakhaL do yang laboi khali panthoi gi asengba wari pari na haibadagi kharadi khanglabani maso panthoi na luhongba ngamloi haikibado hojikta da maram khanglakbani aduna nongthang na panthoi bu tathi tawbiramgadra haiduna pakhatlibani panthoi gi mama pati panthoi gi dama khanbada anaba henjelabani imongda changduna panthoi bu mafi marol hongdo khali premila chakhom da chak ising loiseluge haiduna changkhre mafi hongba loireduna panthoi mama gi manakta changlei aduga mama bu tapna kaurei ima pati macha gi makhol tabada uiselamba mame tapna pangthorei mamai lei thoraktuna makhol do isi sire tapna bema nangla apro pati hogat ke haiduna masado makhutna sauna bohne panthoi changsilaktuna mama bu ngai mondu khara wangkhatna thamlaga mama bu kang tholduda phamboi nga thaboi tawhalle panthoi mama gi manak pham tharaktuna ima kaigino sugyam sonjelisibo kaimta chadrabo mama gi makhut paiduna nanbirei nathanda lakbro kanaga lakke dadaga lae mapanda tamoga phamhori pati machaba muktang mune yenglaga haire ichagi mawa ma pau tadabase ima waine nangbu migi yumduda asi hairaga pati mamita birang thanglei panthoi mama gi mapido tapna taithokpirei ima ai kesu daudi ai yam nungaina lei kashuna tabada imana WakhaL mayam khalido kaiginoba hai ichagi WakhaL khanbada ima di siba ngamloi dori ichagi marai bakse uthokna thina tamlamida asi hairaga patina machabu nungsina nanbiri panthoi mama gi matauda pukning nungsire mama bu themjile ima nachadi laibak phabi nachagi punsi se ima na ngaklo oiribani ima leirambagi ngasi nachana migi yumduda nungaina leiba ngamlibani ima leitrabadi nachagi pambai leiti ima nang WakhaL nungai taba khanganoba somda pari nungaitana nongthangi makhut pairaga bai nangai bu waruganuko taina fam khangda naknaba marup doina kana ring singduna namdana nangbulan bada hankre ayu pai lekhidabane bai nongthang nok fet tawi WakhaL da di tara thokna khallibane ibai ai ka shu waraude da ai gi laibak ne ai kana da su waraude hojikte
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯗꯩ ꯚꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯚꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯊꯦꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯏꯃꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯡꯒꯧꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯩ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯏꯀꯥꯏ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯄꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯐꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟꯊꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯀꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯟꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯏ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯧ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯤꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯣꯟꯕ ꯐꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯅꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯠꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯎꯍꯧꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯗ ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯣ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯄ꯭ꯔꯃꯤꯂꯥꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯔꯊꯣ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯂꯤꯁ ꯑꯃ ꯔꯤꯝꯁꯇ ꯂꯩꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯕꯁꯇꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯁꯤ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯇꯣꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯕꯁ ꯇꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ ꯀꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ